Kristu taq vpø̄ we shóngshø̀ng we nvmchv̀ng rì, Augusta 24 nì nø ang dvcv́r Yesuó ang dvcv́r í we lv̀mboq tiq gǿ í we Saint Bartholomew lv́nshì we pèó bóy íe. Wervtnø lv̀mboq ang dvcv́r Bartholomew nvng céng nø svmaqcè shá dvcv́r mvyǿ we tvrà v̄le. Bartholomew lv́nshì we ang dvcv́r lv̀mboq pè nø vzv̀ng nø ang bø̀ng kaq nø Nathanael lv́nshì we íe. Wamekaq nøngmaq jø̀m lèga taqkèní shá lúnshì we tvrà íe. Bartholomew lv́nshì pè Nathanael nø Yesu kaq yv́nglv́m dvpvt ang kaq nø angó nø̀mnvng pè í we Philip í dvtá nò wamekaq nøngmaq shá lúnshìe. Philip í nø Nathanael kaq kadø shø̀n ma wa nø nøngmaq nø vkàngpè chutchv́ngpè Kristu kaq yv̀ng bǿshà wa nø Nathanael kaq wedø dvtá nò wamekaq Yohan lèga 1 tut 47 ciq yv̀ng nøngmaq shá lúnshì we tvrà íe. Nathanael lv́nshì we lv̀mboq Bartholomew nø ang nø Galile gòwang Kana mvrìng kèní búngshì pè íe wamekaq gø shá lúnshìe. Bartholomew wa we bø̀ng shvni mvtø̄ rvtø̀ ang kaq nø Nathanael wa nø tø̄ we tvrà gø íe. Wervtnø lv̀mboq ang dvcv́r Bartholomew nø lv̀mboq 12 gǿ taqkèní Yesu kaq jø̀ngjǿng angó nønggøp taqkèní Rabbi á, svra pè á, nà nø Gvray angcè pè Israel dvciq rìó koqkv́m pè íe wa nø angó nønggøp taqkèní dvtá nò shø̀n nò pè nø Bartholomew íe. Lv̀mboq 12 gǿ shvngbe mvdv̀m vzv̀ng Yesu kaq wedø vtó nø dvtá nò nø shø̀n nò pè gø íe wamekaq gø nøngmaq shá lúnshìe. Yohan lèga 1 tut 49 ciq yv̀ng yv́ng lúnshì we tvrà v̄le. Ang dvcv́r Bartholomew nø Arabia móngdàn høq Gvray mòngkà Gvray dvbùshv̀ngkà dvshá ngò pè íe wamekaq gø nøngmaq shá lúnshìe. Wemèpvng ang nø ang kaq nø shì we høq ang kaq dvgá vsvng í wedø yaqnøt we nø wedø dvshá mvré dvshá mvhøt wàò tvrà shá lúnshìe. Lv̀ngdø̀m nø Armenia móngdàn yv̀ng ang kaq góng pyvt we nø wedø Gvray dvbùshv̀ngkà dvpvt gønshaq dvbumshì we ang dvcv́r Bartholomew íe wamekaq nøngmaq shá lúnshì we tvrà v̄le. Ang dvcv́r Bartholomew nø India móngdàn høq gø Gvray dvbùshv̀ngkà kaq dvshá ngò wamekaq shá lúnshìe. Gvray India móngdàn høq Gvray dvbù mòngkà dvshá ngò rvtø̀ Mate dvbùshv̀ngkà kaq Hebre kà kèní ang nø wedø dvshá ngò tvrà gø v̄le wamekaq gø shá lúnshìe. AD 1000 nøng dv́ngte dvgvp angó gúngshà dvgv̀ngrì vngvmrì kaq yà ngò rvtnø we angó gúngshà dvgv̀ngrì kaq yarvtø̀ høq Roma móngdàn Saint Bartholomew noqngø̀m chòng noqngø̀m jòng yv̀ng angó gúngshà dvgv̀ngrì kaq gvlò wamekaq nøngmaq shá lúnshì we tvrà v̄le. Dìní nø ang dvcv́r lv̀mboq Bartholomew bóy í rvtnø nøngmaq gø ang dvcv́r nøtrì taqkèní Yesu kaq kadvgvp í nø gø nøngmaq nøtrø̀m taqkèní dvshvnglv́m dvpvt gø dvzaqshì wa nø shá mvyǿng shá dvcv́r mvyǿng we tvrà íe. Shvngbe kaq wa.